Entendez les cris stridents des femmes du Nigeria, de la Somalie et du Soudan du Sud. Ce sont elles qui cherchent de l'eau entre les guerres et les famines. Et lorsqu'elles en trouvent, elle est souvent sans vie. À la naissance, l'enfant est constitué d'eau et elle coule en nous pour le reste de nos jours. L'eau, c'est de l'or qui tombe du ciel. Un grand voilier venu des temps anciens. À son bord, des migrants qui scrutent l'horizon. Ils sillonnent les mers en pleurant leur terre d'enfance morte de soif. Les brumes matinales langent la mer de douceur. L'eau, c'est elle que l'on observe sans bouger pour mieux rêver. C'est elle qui protège les forêts des coups de chaleur, des flammes. C'est elle qu'on redirige à travers la taïga pour créer de la lumière. Les arbres repèrent les sources d'eau et partagent l'abondance. Dans un sous-bois de l'Anaudière se trouve un généreux abreuvoir. Là où les anours s'en donnent à cœur joie. Surtout quand il pleut à boire debout. L'eau a laissé ce message, un avertissement. Ne me sous-estimez pas. L'eau, ce sont les envols des chasseurs patients, que sont les grands héros. Avez-vous déjà vu le fleuve Saint-Laurent courtiser l'île verte, alors que l'immensité la recouvre de charme? L'avez-vous entendu lorsque les baleines noires et les épaulards participent au fastueux banquet des eaux? L'eau se repose dans la lumière des étangs. On l'entend parfois bouger dans la nuit. Elle met du baume sur nos joues. Tandis que dans la haine, le chaos s'installe dans les molécules aqueuses. De tout temps, l'eau a été célébrée, vénérée. À regard d'homme, rien n'y paraît parfois dans la blancheur des eaux de chute. Les eaux rouges, les eaux noires, les eaux mauves, les eaux brunes, ces eaux-là ne bruissent pas tout le temps pour avertir du danger. La mort s'est glissée dans le lit de la rivière Artibonite d'Haïti, le choléra. Avez-vous déjà entendu des phoques pleurer comme des nouveau-nés parce qu'ils ne retrouvent plus leur chemin ni leur demeure? Depuis toujours, des cités ont été englouties par Miel et Héraclion, l'égyptienne. L'eau menace de submerger les villes modernes, les villes basses. New York et Tokyo sont grugés par la montée des eaux. Dans 1000 ans, ces mégapoles pourraient bien être noyées. L'eau, c'est elle
que l'on cherche sans fin dans un univers qui ne semble pas avoir de fin, alors qu'elle s'affole dans tous les hémisphères de notre planète. La Terre a plus de 4 milliards d'années et il lui en reste moins à vivre avant qu'elle ne soit asséchée à petit feu par le Soleil. Quand et à quel rythme ce grand déversement s'entamera-t-il dans l'espace? Personne ne le sait vraiment. D'ici là, il nous faudra protéger, conserver et partager l'eau sans s'entre-déchirer. L'eau, c'est de l'or qui tombe du ciel. Voilà la seule certitude.